السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Sedang jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada malam ini kita bersyukur sangat-sangat kepada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah Taala masih lagi memberikan kita ruang dan peluang untuk kita bersama-sama sementara kita nak tunggu waktu Isyak, walaupun dalam masa yang singkat 7 minit ke 10 minit, insya-Allah. Mudah-mudahan pertemuan kita ini ada manfaat dan juga ada kebaikan. Dan berterima kasih kepada Masjid Sarjana Utama yang sering membawakan program-program tazkirah, biarpun masa yang diberikan singkat, namun itulah dia, kalau lama-lama mata boleh jadi ngantuk kan. Allahumma salli ala Muhammad. Jadinya pada malam ni kita nak bicarakan berkaitan dengan sedikit saja masa, yakni tanggungjawab terhadap pertumbuhan sosial anak-anak kita. Kalau kita tengok, di antaranya adalah kerana apa? Kerana setiap anak-anak kita itu adalah amanah di bahu kedua orang tuanya, dan semua orang akan diminta pertanggungjawabkan terhadap orang-orang yang berada di bawah tanggungannya. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduhan nasu wal hijarah 'alaiha malaikatun ghilazun shidadun la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wahai orang-orang yang beriman, kata Allah, peliharalah dirimu dan keluargamu daripada api neraka yang bahan bakarnya adalah manusia dan batu. Para penjaganya adalah malaikat-malaikat yang kasar, yang keras, yang tidak mendurhakai Allah terhadap apa yang diperintahkannya kepada mereka dan selalu mengerjakan apa yang diperintahkan. Kita ni tuan-tuan, jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, berada pada zaman yang penuh dengan bermacam-macam ragam keburukan dia, cobaan yang bertebaran, sehingga kerana kalau kita tengok banyaknya cubaan, seakan ujian ini membuat ujian sebelumnya terasa menjadi lebih ringan. Mungkin ni kalau kita tengok adalah sebagai pembuktian kebenaran daripada sabda baginda sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya umat kalian ini dijadikan keselamatannya di permulaannya. Wa inna ummatakum hadhihi ju'ila afiyatuha fi awwaliha. Dah. Kemudian kalau kita tengok kata apa? Dan akhirnya akan tertimpa musibah dan hal-hal yang kalian ingkari, dan cubaan akan berdatangan sehingga daripada cubaan tersebut menyebabkan cubaan yang lain terasa ringan pula. Dah. Saat cubaan terjadi, seorang mukmin akan mengatakan, inilah masa kebinasaanku. Kemudian cubaan itu pun berlalu pergi. Lalu datang lagi cubaan yang lain. Seorang mukmin pula menyatakan, ini masa kebinasaanku. Maka barang siapa yang suka diselamatkan daripada api neraka dan dimasukkan ke dalam syurga Allah, maka hendaklah saat kematian mendatanginya dia dalam keadaan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga hari akhir. Pada zaman ni kalau kita lihat, muslimin dan juga muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada zaman ni kita lihat tipu daya orang-orang kafir semakin meningkat, sampaikan tipu daya ini memasuki rumah kaum-kaum para muslimin.
Orang-orang kafir ini mengikis agama kaum muslimin, menggoncang keimanan mereka, menghancurkan perilaku mereka, menebarkan keburukan dan perbuatan hina di tengah kaum muslimin. Allahu Akbar. Sehingga kan kalau kita tengok mereka itu mengeluarkan mereka daripada penjagaan Islam itu sendiri. Kita lihat, pada zaman dulu, orang-orang kafir tidaklah berkuasa menyusupkan racun-racun, yakni pemikiran-pemikiran mereka ke pemikiran-pemikiran para pemuda-pemuda Islam. Mereka tidak mampu menampakkan kekufuran, apalagi penyelewangan, perbuatan tak senonoh mereka ni. Tapi kita lihat sekarang pemikiran mereka diterbangkan oleh bermacam-macam bawaan. Angin-angin yang boleh membinasakan, angin-angin yang berapi yang menghancurkan agama dan perilaku-perilaku dahulunya terpuji, mencabut akar akhlak terpuji, kebaikan serta apa? Keyakinan-keyakinan seorang Muslim Allah. Kita tengok melalui bagaimana, melalui rancangan-rancangan. Adapun siaran langsung lah, orang-orang kafir tu masuk akal-akal pemikiran para pemuda dan pemudi Islam. Mereka juga mampu menyelenap ke dalam rumah-rumah kaum muslimin, membawa keburukan dan juga racun-racun mereka. Menebarkan apa dia? Menebarkan kekufuran mereka, penyelewangan mereka, perbuatan tak senonoh mereka, menyebarkan perilaku hina dan rendahkan mereka melalui pentas-pentas. Tuan-tuan tengok pendidikan imej buruk mereka. Semua ini akan membuat jiwa para pemuda-pemudi Islam kita menjadi suka bermesraan, kerosakan, bermacam-macam rosaknya mereka. Bahkan ada kita lihat bagaimana anak mudi Islam ini semakin hari tidak kisah akan pengambilan arak di khalayak ramai. Bahkan itu kalau kita tengok menjerat hati mereka yang lalai, yang lemah, sehingga menyebabkan akidah mereka rosak. Perilaku mereka menyimpang jauh daripada ajaran Islam. Dan tidak ada keburukan yang lebih besar, lebih berbahaya dibandingkan dengan keburukan yang menyerang kaum muslimin di rumah-rumah mereka. Serangan beracun yang membawa keburukan dan juga kerosakan yang sedang melanda umat Islam pada saat ini. Kita lihat bahayanya sudah pun terbukti sekarang ni. Kita lihat masih ada je anak-anak kaum muslimin yang duduk berjam-jam, bahkan kalau kita tengok sepanjang hari di hadapan layar TV yang boleh menghancurkan mereka. Mereka mendengarkan dengan ucapan-ucapan orang-orang kafir. Mereka menyaksikan dengan mata kepala mereka semua yang disajikan oleh orang-orang kafir. Bahkan kita tengok bagaimana mereka menerima sepenuh hati mereka dan diberikan apa yang diberikan oleh orang-orang kafir, sehingga dan kalau kita tengok sehingga kan mereka boleh menerima pemikiran kotor mereka ini mula menjala masuk ke dalam tubuh-tubuh mereka. Sendi-sendinya semakin habis terlungkup nanti. Mulai menyerang pemikiran yang baik serta merealisasikan apa yang menjadi rencana dan keinginan orang-orang kafir. Fala tuta'il mukadzibin, maka janganlah kamu ikuti orang-orang yang mendustakan ayat-ayat Allah. Waddu law tudhinu fayudhinun,
Mereka ingin supaya kamu bersikap lunak, lalu mereka bersikap lunak pula kepada kamu. Allahu Akbar. Demikianlah kalau kita tengok pemberitahuan Allah Subhanahu Wa Taala kepada kaum muslimin. Kenapa kita kurang memperhatikannya? Bahkan wal-iyadzubillah, sebahagian daripada kaum muslimin lebih mempercayai perkataan orang-orang kafir. Nah, Allahu Akbar. Tengok tuan-tuan sekarang ni apa sudah jadi dengan kita. Jadinya kalau kita lihat di antaranya kerosakan akidah, menipisnya keyakinan, munculnya keraguan sehingga mengakibatkan seorang muslim hidup dalam kebimbangan, melemahkan akidah mereka sehingga menyebabkan seseorang hidup jauh daripada rasa cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, jauh daripada rasa cinta kepada agamanya, cinta kepada sesama muslim, serta mereka beralih mencintai kepada dan mencintai pada para pelaku keburukan. Allahu Akbar. Kita tengok tuan-tuan kerancuan pemikiran mereka pada masa ini. Lihat bagaimana dirosakkan dengan berbagai-bagai di dalam rencana-rencana, di dalam TV dan sebagainya. Allahu Akbar tuan-tuan. Cukuplah menjadi sebuah keburukan akibat daripada tayangan-tayangan itu. Engkau melalaikan kewajipan-kewajipan dan berbagai perbuatan taat, terutama solat 5 waktu yang merupakan salah satu rukun Islam. Dan masih banyak lagi ketampakan buruknya yang tidak mungkin kita dapat hitung. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Sesungguhnya orang kafir itu merencanakan tipu daya yang jahat dengan sebenar-benarnya, dan aku pun membuat rencana pula dengan sebenar-benarnya. Kerana itu beri tangguhlah orang-orang kafir itu, iaitu beri tangguhlah mereka itu barang sebentar. Inilah sebahagian kegiatan yang dilakukan dan tujuan yang ingin dicapai oleh orang-orang kafir. Lalu apa kewajipan kita? Layakkah bagi seorang muslim untuk mendengarkan keburukan dan kedustaan mereka? Layakkah bagi seorang muslim untuk membiarkan dirinya dan keluarganya duduk menyaksikan apa yang mereka sebarkan? Layakkah bagi seorang muslim memilih untuk diri dan keluarganya suatu kehinaan, perbuatan yang tercela? Sesungguhnya Allah Ta'ala memperingatkan kepada hamba-hambanya untuk tidak condong kepada orang kafir, dan telah menjelaskan besarnya keburukan orang-orang kafir, juga menjelaskan jalan keselamatan, iaitu apa dia? Berpegang kepada agama Allah, mengikut kepada sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan bersabar di atasnya sampailah kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan tazkirah kita pada malam ini menyentak diri kita supaya untuk terus kita bersiap siaga. Ada di samping di dalam isu pandemik ini juga kita tengok bagaimana keruntuhan moral, dan kita tengok bagaimana kerancuan pemikiran kita dan juga pemuda-pemudi Islam ini semakin hanyut dibuai oleh ombak-ombak dunia. Wallahu ta'ala alam. Yang baik, yang benar itu datang daripada Allah dan Rasul. Yang lemah itu datang daripada diri saya. Mohon maaf atas kekurangan. Terima kasih kerana perhatian. InsyaAllah berjumpa kita dalam lain-lain undangan. Wallahu ta'ala alam. Aku luka lihada wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.